المستقيم وأتوب إليه بنية القبول تمام كل سلام إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شافينا رسول صلى الله عليه وسلم خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيدي البغدادي سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني سيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم صمد المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري إلى شيخنا مربي روحنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني رحمه إلى روح الشيخ وإلى روح علي إمام محمد بن محمد الغزالي إلى روح مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذرهم علينا وإلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إن الله الكريم يتغشاهم برحمة المغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم خصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ورفق وعافية ويمن علينا وعليهم الشفاء العاجل من الأمراض الباطنة والظاهرة والروحانية الجسمانية وطول الأمور إلى فوق المياه صحة كاملة وعافية كاملة لإله كلمة الدين مع الإخلاص والصدق ولكن ولا يعذبنا ويهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة ويدخلنا ويهم برحمتك جنة الفردوس بغير حساب على هذه النيات يا رب الأرباب وعلى كل ما نوى بسلف الصالح الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبد والدهر الدهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Halaman 31 paling atas pian. Wa ammal mubahu fa fihi arba'atu umurin. Adapun ujar sidin jari Imam Ghazali tentang nang mubah samalam tentang nang haram kata-kata nih. Itu nang dijaga daripada mengatakan sesuatu nang haram atau nang sia-sia. Haram hukumnya. Diucapkan berdosa, ditahan mendapat pahala. Nah, kemudian pulang nang mubah. Mubah itu diucapkan kada berpahala dan kada diucapkan pun kada berdosa. Wa ammal mubahu dan adapun nang mubah fa fihi arba'atu umurin padanya masalah mubah ini ada arba'atu umurin ada 4 perkara. Ada 4 ahaduha salah satunya daripada nang 4 tadi adalah syaghlul kiramil katibina bima la khaira fihi wala faidata. Syaglu menyibukkan orang mengatakan sesuatu nang sia-sia, sesuatu nang mubah, nang kada jadi pahala diucapkan kada jadi dosa ditahan. Itu pertama dahulu jar si Imam Ghazali apa? Menyibukkan kiramil katibin. Siapa kiramil katibin? Malaikat nang tukang catat pandir kita. Setiap manusia berisi malaikat di kanan dan di kiri. Nang gawiannya itu mencatat kebaikan dan keburukan. Atau nang sampai tadi nang mubah pun dicatatnya. Satu pendapat ini itulah kiraman katibin ini nya kayaknya kada umpat masuk ke dalam WC atau ke tempat-tempat nang kita membuka aurat. Jar tah. Satu pendapat. Nah, jadi misalnya apa kita dalam WC itu gawian menglah nang kada baik tah. Nah, itu diciumnya kena daripada gawian nang kada baik tadi. Jar tuh sifat malaikat itu kada mau melihat aurat. Makanya waktu Nabi Muhammad didatangi malaikat Jibril, jar Siti Khadijah ada jaka lagi ada. Nah, dibukakan Siti Khadijah lah rambutnya tah. Nah, jadi malaikat itu buka Jibril itu. Adakah lagi Nabi Muhammad? Jar Nabi Muhammad sudah hilang. Nah, berarti yakin bahwa nang datang itu jar Siti Khadijah bukan bubuhan jin atau syaitan hantu kada. Tapi nang datang itu adalah malaikat. Karena inya kada mau melihat
aurat seseorang perempuan atau laki-laki. Makanya bila orang sakaratul maut, hendak benar mati sudah, parlo benar itu bibinian mun hendak baparak jua jaga aurat supaya malaikat rahmat tuh kada buka. Nah itu nang cagar manolongi sinang cagar mati nih supaya mendapat syafaat. Nah karena akhirnya husnul khatimah itu pertolongan diantaranya malaikat rahmat. Lamun nang masuk nang datang ini nang membuka aurat, nanya buka kayaknya. Nah, jadi parlo itu diperhatikan. Niat hendak bailang bagus, tapi manudung kepala kada. Malahan kada jadi bagus lagi akhirnya secara batinnya itu kan hakikatnya tuh maulah malaikat rahmat hilang. Ahaduha salah satunya adalah nang dikatakan mubah tadi, nang berkata-kata nang mubah tadi syaglul kiramil katibin, menyibukkan malaikat kiramil katibin, malaikat raqib dan atid. Raqib lawan atid lah, jangan raqib atid. Jadi orang kampung ya kala raqib lawan atid, padahal kada raqib dan atid. Ada satu pendapat di sebelah kanan itu raqib, di sebelah kiri atid. Satu pendapat pulang sebelah kanan itu ada raqib atidnya, sebelah kiri ada raqib atidnya. Mun hendak yakin jenaki bujur-bujur. Mun maliat dah. Mun kada maliat kada kawa Kawala maliat kada kawa itu aja adalah. Jadi mun orang mengaku malaikat malaikat dusta aja udah. Mun wujud aslinya kada kau dilihat. Artinya di Quran itu ada aja ya kalau kata-katanya inya melihat kita dan kita kada kau melihat inya, kecualinya sudah berwujud lain pada wujud aslinya. Menyibukkan malaikat kiramil katibin bima la khaira fihi, dengan sesuatu yang tidak ada kebaikan pada kata-kata itu. Wala faidata, dan tidak ada faidahnya juga. Nabi sembahyang mengimami lawan sahabat. Rupanya di dalam sembahyang yang berjamaah itu ada sahabat yang jadi makmum membaca ketika i'tidal, sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Kita kalah semalam. Tuntung sembahyang, salam Nabi. Nah, salam juga para sahabat. Ujar Nabi lawan sahabat, siapa tadi jar nang membaca nang itidal Rabbana walakal hamd hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Ujar sahabat nang membaca tadi ulun pun Rasulullah. Ujar Rasulullah mauyuhi malaikat. Bahasa kitanya tah ya tadi nah syuglul kiramil katibin, mauyuhi malaikat mencatat nang baikkah. Lamun membaca Rabbana walakal hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi itu teh. Nah, tapi lah bilanya nang diucapakannya tadi nang mubah, nang kadada jadi kebaikan, kadada faidah, itu berarti ma'uyuhakan malaikat mencatat nang kadada kebaikan, kadada faidah juga. Kan paham lah? Nang tadi ada kebaikannya. Nang ketika dibaca ketika i'tidal, ini kadada faidahnya. Mun inya uyuh-uyuh mencatat tapi baik bagus saja. Lamun inya uyuh-uyuh mencatat tapi kadada kebaikan faidahnya, malah lapah itu. Nah, jadi kita pertama dahulu mudahan kau mamalakan nah. Kita mengatakan sesuatu nang kadada gunanya itu mauyuhkan malaikat raqib atid kiraman katibin. Wa haqqa lil mar'i, dan wa haqqa itu adalah wajiblah bagi seseorang itu ayyastahya minhuma, bahwa dia seseorang mukmin tadi
itu minhuma yastahya supanlah. Hendaklah supan inya minhuma daripada malaikat, daripada kiraman katibin tadi. Supanan juga dah. Fala yu'dihima, maka janganlah menyakiti daripada keduanya tadi pulang. Jangan menyakiti daripada atau mauyuhi daripada kiraman katibin. Yang mauyuh-uyuh mencatatnya tadi tah. Jadi ada sifat malunya lah bagi orang Islam itu, bagi orang beriman itu. Karena al-haya minal iman. Supanan itu termasuk daripada sifat orang beriman. Termasuk iman. Jangan kada panyupanan kita tak. Apalagi bibinian itu penting benar bersifat sopan tak. Jangan kada panyupanan. Fala yu'dihima, janganlah menyakiti keduanya. Kiraman katibin tadi. Qala Allah Ta'ala, firman Allah Subhanahu wa taala, ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Surah Qaf ayat 18 itu. Napa bacaannya? Ma yalfidhu, tidaklah diucapkan atau mengucapkan min qaulin daripada satu perkataan illa ladaihi raqibun atid, melainkan di situ ada raqib dan atid. Itu khabariyah ngarannya. Jadi Allah Ta'ala itu menghabarkan lawan kita bahwasanya setiap ucapan yang kita keluarkan di mulut kita, jadi Allah Ta'ala itu ada malaikat yang tukang catatnya raqib lawan atid. Nah, jadi suruhannya apa? Insya'iyahnya jaga ucapan. Ada pertanggungjawaban kita nih masing-masing nang berbicara nih, nang berpandir nih. Apakah nang dipandirakan itu nang baik atau nang kada baik? Ada buktinya. Dan ada catatannya. Makanya di dalam apa itu, di dalam kitab apa itu nggak ingat nah. Tipis saja juga nang kayak ini juga kitabnya. Bahkan ini menjaga itu nah supaya jangan terkatakan nang haram, nang sia-sia. Pandirnya itu atau ucapannya itu bila berpandir lawan orang hingga Quran ada mau lain pada Quran. Nah berarti nang mengucapkan kata-kata itu pertama hafal Quran dan paham bahasa Quran. Dari mana? Hendak ke mana aja orang itu? Sekalinya jawabannya apa? Subhanalladzi yasra bi'amdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Jawabannya, aku jarnya mulai Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, berarti mulai Makkah menuju Palestina. Inya hafal Quran yang pertama. Mun kita pengenak mamalakan kayak itu jar. Quran aja kada hafal. Isi Quran maksudnya dah. Hafal juga, paham lah, belum tanto. Itu kategori-kategori orang hafal Quran telah. Ada nang hafal aja tapi kada paham maknanya. Ada nang hafal kemudian paham maknanya, kawam mau ucap bahasa Quran. Lamun kada hafal kada paham kayak hendak mau ucapakan dengan bahasa Quran. Tapi ada kayak itu tadi bibini aja orangnya hebat. Pokoknya apa pertanyaan orang sahutannya hingga dicariakannya di Quran tuh nah ayat namanya yang sesuai yo. Nah itu. Sampai ditakoni orang kisahnya kenapa jadi kada hendak berucap dengan bahasa lain pada Quran. Kata-katanya itu apa? Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ujarnya bila berucap dicatat kayak itu benar aja. Kan? Habis pertanyaan orang. Yang penting tahu dulu kita tuh lah. Masalah mamalakannya kayaknya parak mati kah ada bapak juga. Bahasa guru tak. Nang penting ilmunya tahu dah lah. Bahasa kita bahumato nang penting tajak sudah ada. Sudah landap, siap diilai nabasakannya apabila kah. Nah, tinggal lagi hidayah dari Allah dah. Yang penting tahu seorang nih hingga entah salah kayak itu, Bang. Mun hendak baik-baik tersulah kayak itu merasa salah. Nah, di situ kebaikan sudah mulai akan tumbuh tak. Marasa bujur tarus, marasa ke seorang payinya sudah rusak gitu. Sampai mati gitu kan.
Dan itu satulah. Jadi yang pertama, walaupun kata-kata kita tadi nang mubah, nang kadada pahala, kadada dosa ketika diucapkan, itu pun menyibukkan malaikat kiraman katibin atau raqibun atid tadi. Uyuhnya kasihan. Dan hendaklah jar kita daripada adab kita sebagai orang yang beriman bersifat supanan lawan malaikat tadi, dan kada menyakiti, kada muuyuhi inya dah. Jadi di antara kakawanan kita kadang-kadang di grup WhatsApp tuh lah, ya kalau masuk juga nengaran lisan tadi kadinya lisan muntung aja bang, ada lisan daripada tulisan tangan, ketikan tangan kita ketika HP-HPan. Nah di situ karena ada di WhatsApp itu ada grup macam-macam suara pak. Ini bahasa sautan pokoknya nang kada baik aja tuh bang. Bahasa sambatan mutingnya kayaknya tuh bacela-celaan. Kayaknya ada nang ranai aja tuh. Berdiam aja. Kenapa jar bebe ditakone? Pokoknya dia ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Mun hendak ucapakan jarnya. Ini pangna tukang catat ada sudah siap lawan penanya, maka kada bahabisan dan siap catat terus tugasnya tukang catat. Ya bahasa kita wain itu sekretaris. Jadi perlulah bila rapat itu bawa pulpen, bawa kertas, jangan balimbai. Jarul bahasa itu balimbai lawan kakawanan tak. Ini datang balimbai, bulik balimbai. Apabila kita jar acara di mana tempatnya, tanggal berapa, nah ya jar ulun gara-gara kada mencatat. Itu biasakan dan itu jangan lagi balimbai datang, balimbai bulik. Nyata mun wah ini telah nang canggih lagi tuh bahasanya tah. Itu mun HP itu ada ngarannya, apa ngarannya tah? Nang kayak model Word juga di HP itu ada tah. Dan itu kan catat di situ tah. Apa berita acaranya? Apa poin-poinnya, notulennya ngarannya tah. Nang hasil kesimpulan rapat. Nah parlo itu supaya ingatan karena kita ini panglupa. Kita ini kada paingatan. Mun kada diingat-ingatakan hanya kaingatan. Oh hari ini hari berapa deh yuk? Oh hari anu sudah. Berapa hari ini? Minggu, Jumat, Sabtu, Minggu, Sanayan, Salasa. 5 lah. Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. 5 hanya hari ini. Berarti hari Arafah hari Sabtu. Nah bagus hari Arafah itu menulis ayat daripada suratul Haji ayat 27 sama menit nah atau bulan 6 kah atau 37 6 kata. Nang kata-katanya tuh wa azim fin nasi bil haji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amiq. Nah itu bagus dicatat pada hari Arafah. Hari Arafah apabila Sabtu. Orang di Makkah Sabtu hari raya jar, kita ini di Makkah di rantau kah? Itu benar aja telah. Mun anak 4 Makkah sih itu hari raya. Itu aja kita ada ngaling-ngaling. Oh di rantau berarti Sabtu Arafahnya. Nah, yang orang bahar itu cari nyor diapain nyor tuh diapain dulu. Nah supaya napa jar tapaolnya tuh supaya nang di Makkah nang kapanasan waktu hari panas tuh jangan kehausan kisahnya tuh. Siapa nang minum kita juga ya. Kada orang Makkah tuh kada kawan ditawak-tawakakan. Ayo hamun tapaol saya itu kada apa-apa. Sejan dibuang-buang sia-sia.
Karena mubazir lah, banyak kita ini sesuatu yang mubazir teh. Di antaranya tontong mencocok aqua cangkir top. Nah, hanya 2 isapan tinggal. Yang murah, Bang. Berapa cangkirnya tuh ya? Ini ulun biasa lapian batinggal kan bisa. Ulun bawa terus. Nanya tahu ulun seorang mah minum. Ulun pahaus juga, Bang. Kadang-kadang kita kada sadar nang kayak ini lah. Di antaranya perkarjannya tuh ringan, tapi sebenarnya nih Tuhan kada senang gitu aja dah. Tuhan kada katuju. Innallaha la yuhibbul mubadzirin tuh kada katuju Tuhan. Nang mubadzir tuh kada senang Tuhan. Makanya perhatikan lampu-lampu tuh mencagar, kada bermanfaat juga. Mati aja udah. Malam tah. Oh tapi ini gasen pantarangan sedikit kada apa-apa berarti. Mun kadap bener kada bepinanduan pulang enak. Nah sakadarnya nang sakadar ada penerangan sedikit. Nang sakira maling itu kada wani naik tah itu aja. Rancak kalau kita tak tinggalkan rumah anak lampunya berjalan aja di pelatar. Mubazir. Ya kujar baduit aja membayar kada urusan baduit kada baduitnya. Nang pertama dulu Tuhan kada senang. Sesuatu nang mubazir itu. Ada nang kadang-kadang mula di rumah tuh nang bas kada habis tuh kan ulun kumpulakan minum tak ada apa-apa guru bahari kayak itu. Bila tamu tuh bilang ke rumah sidin, misalnya minum banyu teh, habis tamu tuh berikan, nah ditinggal sidin, ada kan tak tinggal nih, dia antara tawadu sidin tuh lah, hendak mengambil berkat lawan yang datang nih. Ini yang perlu diingatkan tuh apa? Setiap manusia pasti ada kebaikannya, kelebihannya. Likulli insan maziyah. Setiap manusia pasti ada kelebihannya. Pandanglah kelebihannya. Ulun tuh kayak itu jalan mereka kawanan tuh. Tinggal memandang keburukannya. Pandang kebaikannya. Di antara sidin tawadu sidin apa tuntung karena minuman tamu kumpulan sidin diminum sidin. Nang pertama kan mubazir dah lah. Nang kedua ambil berkat. Oh, itulah orang nang hebat tuh udah. Asa galianan jana, menggalianan lain bisa. Tapi kan apa jar tuan guru itu jar bila sidin minum karena saparo-paro tinggal sidin tuh paham. Bila tuntung minum karena banyak mengambil banyu sidin mengambil berkat. Di antaranya guru Ali Nurdin ya kayak lagi sanya. Nya parak situ pang duduk nah. Guru di sini nang situ teh jauh ngari menjangkau. Jadi nang parak ini nang anu buat kabutol bawa bulik. Eta kalau jar kisahnya. Ada nang tukang sambang di jalan jadi situ saduya di rumah tuh banyak bener banyu bebawa sisa guru nih. Itu nang paham. Nggak ada paham nih buang ranah ada. Padahal situ mau bazir ada. Dan kita jadi paham lah bila mencocok nih ini bertanggung jawab kita. Ringan aja gawiannya. Hati-hati kalau Tuhan di situ kena. Ada senangnya di situ kena. Mencagar kada habis mengawat nasi sadi dikit tah. Ini kada bilang jubung. Mun habis saja kada apa-apa bang. Jubung 2 kali jubung ya tuh habis saja kada apa-apa. Nyenengaran kanyang itu relatif mun parutnya gana kada nakal kayak di saurang am. Aku juga sapiring kanyang am saurang parut kawan kayak apa? Sama lawan rasa tuh lah. Aku jar katuju ini jar aku nang saruan tupang macam-macam karena ini nang kira-kira nang netral aja bang. Apa rasanya? Nah itu yang dipilih. Entah kemana kan ini pandirnya nah. Ada urusan yang ini. Jadi perhatikan tuh tanggal 9 Dzulhijjah tuh tulis ya ma yalfidu min qaulin ila ladaihi apa wa adzim fin nasi bil hajji atu karijala wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amik. Surah apa itu jar? Sedang mencari akan di Google nah. Ini nyaman aja udah kada mencari kitab rumus lagi. Nah suratul haji ayat 27 catat tah dulu nyata. Wa adzim fin nasi bil hajji atu karijala wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amiq. Itu tulis saja lah, ditulis saja nang bagusnya menhandak waktu duha, nah besokan berarti. Nah itu karena andak di tempat nang tinggi karena Quran. Insyaallah mun maliat memperhatikan kitab Imam Ghazali nang mengarang ini juga. Judul kitabnya tuh Al-Awfaq. Dan ada Imam Ghazali khusus mengarang kitab Wafaq.
Di situ diantaranya ayat itu untuk menarik rejeki. Siapa hendak aku catat, nya kada hendak kada usah. Bagus saja panduitan itu bagus saja. Nang nyata kita kada meminta tah aja tah. Supaya jangan meminta warok ngaran sifatnya tah. Wa'adzim finnas, itu kata-katanya itu wa'adzim finnas. Ini kisah Nabi Ibrahim diperintah Allah Ta'ala wa'adzim finnas. Nabi Ibrahim adzan, seru manusia finnas bil haji, apa? Untuk berhaji ke Baitullah. Karena bila sudah diadzankan, dipanggil, diseru, karena ya tuka, nanti mereka akan datang akan engkau. Jadi modelnya Tuhan, aina datang tahun nikam jar. Ya tuntung membina Baitullah, nah tuntung maulah Baitullah. Selesai karena naik ke Jabal Qubais tajarlah Abil Qubais tah. Jabal Abi Qubais. Nah di situ naik berdua Nabi Ibrahim nah bekiau tah. Jar Nabi Ibrahim, ulun ya Allah, hai suara ulun ini sampai mana ada? Mun kada bamek kanina sampai di mana ada kuriaknya tuh kita nih. Sakancang-kancang suara manusia. Nah tapi jar Allah Ta'ala ikam nang bakuriak, aku yang menyampaikan lawan arwah manusia. Makanya saat itulah apabila kita menyahuti panggilan labbaik, panggilan Nabi Ibrahim tadi di alam arwah nih, karena roh kita ini sudah tuha lahir ke dunia benar ya tahun 1984, 85, 2000 berapa kan itu. Nah, jadi malam tadi ulun sampai di Muara Selan di bawahan Selan pasar. Nah, sekalinya ada berita itu siapa tuh anak operasi. Oh, jalan bebulik ulun ranaina. Nang mendangan ni kadada berpikir tah mau urus tah. An bedul kibini bulikan dahulu gesan apa aja. Padulikan juga mun keputusan akhir operasi juga. Bebulik ulang terpaksa bulik ya. Ya tidak malam tadi datang udah. Nanti hanya siang hari ini aja babar kabaran tuh. Jadi keluarnya aja 2022. Tapi roh tuh sudah datang lawas sudah dijadikan Allah Ta'ala di situ karena bila menyahuti labbaik tolak haji tas. Tahun ini tolak haji. Oh berarti nyaman ya hati bahari. Itu aja dah. Kada usah mencari tahilalat di bawah telapak batis sah. Mun kada ada juga jangan diulah-ulah juga pulang kasusuban bener ya. Ulun ada bisika susuban salajur nah. Ada di Kuwait sekali salajur pakai kayak tahilalat aja lagi. Padahal nyata bayar tahu itu bas kasusuban bahari. Dan alhamdulillah. Enak ada langkahnya tah. Padahal kada ada langkahnya. Insyaallah ada langkah. Ulun ditawari orang tulah seandainya tulak tapi seorangan aja demi ini apa bulan nano kada kawa jalan gitu. Ada siap di rumah meninggalkan pasukan. Nang lain aja atau tak. Nang kada biasa dulu barang nah. Nah itu diantaranya telah itu tulisan itu telah ada di rumah kita. Coba pang perhatikan Baitullah tuh pang. Barataan hendak ya kala manunti kasih itu tuh nang kada baduit kan hendak. Barataan nang jakana hudah keberapa kali kata tapi hendak babulik juga pulang. Kan kayak itu pang urang toh. Hendak didatangi orang aja rumah. Bilanya orang rumah tuh rancak didatangi orang. Jar guru kita juga tuh ciri sugih tak. Ciri sugih tak. Jadi bagus saja satu tempat baruhan kan rumah tuh. Jadi cangkir tak pakai juga lah bibini ini. Jangan bawa susun aja. Jar guru jadi berhala itu kan. Karena bahasanya benar itu lah. Bahasanya ada tak pakai ya. Wasani nang nomor 2 diantara kata-kata nang mubah tadi, nang kada ada faidahnya, kada ada kebaikannya kita ucapkan tadi adalah irsalu kitabin ilallahi ilallahi subhanahu wa ta'ala. Jadi mun kisabin itu mun huruf sa titiknya 3 diulah 2 aja telah. Para salon tadi tah itu tah. Irsalu kitabin ilallahi subhanahu wa ta'ala.
Kita mengucapkan nang mubah tadi itu sama dengan mengutus atau mengirim kitabin surat ilallahi subhanahu kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kita kirim surat lawan Allah ta'ala dengan kata-kata itu tadi. Apa pengisinya? Minal lagwi, daripada sesuatu nang logo sia-sia. Wal hadari, dan sesuatu nang batil. Apa jar khatib rajin tak? Apa jar khatib? Jar apa? Jar ma'asyiral rajin tak? Ini baru-baru ini ada nang viral lah. Guru Hasanuddin rupanya mengajarkan kepada santri-santri Darussalam di Masjid Al-Karamah Martapura nang parak selesai mengaji di Darussalam 3 ulia. Nah, ulun pun sempat belajar sidin juga itu semalam tah tentang khatib. Jadi khatib. Nah, jar sidin waktu naik mimbar nih praktek di Masjid Al-Karamah, sebenarnya tongkat itu sudah berada di atas mimbar kada diikuti oleh tukang muadzin. Ada kita rajin yang kan diikuti lah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, warada'anin nabi sallallahu alaihi lain lah sebelum itulah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala asyrafil arabi wal ajam wa imamil Makkah Sayyidina wa maulana Muhammadin. Itu rajin diingkutan. Diingkutan lawan tongkat. Nah, jadi sebenarnya sunatnya memang kada diingkuti. Cuman karena jar ulun kita ini sudah teradat, ya kada apa-apa. Dan itu kada menjadi dosa juga. Adat sudah. Lagu guru Khalik itu kayak itu dah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bengkutan tak? Ini kita rajin tak? Allahumma salli wa sallim wa barik ala asyrafil arabi wal ajam wa imami Makkah wal Madinati wal haram Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wazidhu ya Rabbi syarafan wa karaman wa mahabatan wa ta'zima. Naik kata. Nah, di situ Jasiden hendak haja tongkat di atas mimbar. Jadi itu memang kayak itu Bang secara asal dah. Cuman karena sudah teradat kalau di dalam kaidah fikih al-adah muhakkamah. Ada tuh dijadikan hukum sudah. Jadi kan kita ini salahin sedikit belaluan galuh. Itu Pak, kampung. Bahkan nang itu telah sampai ma'asyiral muslimin rahimakumullah, warada'anin nabi sallallahu alaihi wasallam anna yaumal jumu'ati sayyidul ayyami wa 'idul muslimin. Ma'asyiral nih. Nah, karena ada nang kada ma'asyiral. Saya kung bermasyarakat, saya kung kada bakalah yan. Untung baju mat betampar. Oh. Kalau nang dihualakan tuh urusan sepele, khilafiyah. Ada usaha dijadikan hual kayak itu, nyatakan batu kayak itu. Kecuali jadi dosa. Orang tuh lah, ada nang di masjid-masjid tuh nang kada bermasyarakat kada apa-apa ya. Tapi mun di Martapura tuh sabeharian bermasyarakat. Gitu logo itu kayak kalau lah nang masyaranya tuh. Wa nisalafi salih anna al-khutbata fiha makana rak'atain fa idza sa'ida al-khatibul mimbar wa syara fil khutbah fala yatakallamanna ahadukum faqad warada anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza qulta li sahibika yawmal jumu'ati ansit wal imamu yakhutubu faqad lagaut itu maksudnya.
apabila sudah khatib naik mimbar dan memulai khutbahnya, fala yatakallamanna ahadukum, jangan berbicara lagi satu sama lain pada kalian. Apabila orang melihat kita nih melihat seseorang berkata-kata, jangan juga diucapkan ansit, jangan. Atau dengare ansit, jangan. Beranai kita ranai. Bila kita menagur, berdiam, kita nang lago. Itu jangan, seorang nama nagur yang padahan lago. Faqat lagaut. Apa arti logo? Sia-sia nang kita gawe, maksudnya bukan sembahyang kita sia-sia itulah, jangan disalah artikan itu. Ya nang mandangari itu asal 40 lah. Itulah pertama hukum asal tah. Bila sudah 40 nang mandangari, kita nang managur tadi kada apa-apa. Nya wajib didengari khatib kita. Jangan guringan sama sigitan. Saparo masigit guringan jar. Nang bangun salawi aja ada saham. Jadi 40 nang caget matana. Guring dahulu nang tulang masigit dah. Makan sudah. Ini kada sarik lawan panah hatipan kena. Nang lain selesai. Asal 40 sudah ada syarat nang mendengar kita. Nah, inya tadi mengatakan nang sia-sia kayak tupangan. Jadi kita tolak kayak sembahyang Jumat juga, padahal itu jangan nyakawat tah. Jadi kada perlu kada diucapkan, badan aja mendengari orang khotbah aja. Minal lagwi, karena bila diucapkan itu sama dengan mautus mengirim surat kepada Allah Ta'ala isinya lagwi sia-sia. Wal hadari dan nang kada batal deh, nang batal deh. Fal yahdharil abdu, maka hendaklah berhati-hati seorang hamba itu min dalik daripada yang demikian. Wal yakhsyallaha azza wa jalla, dan hendaklah dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kata-katanya itu bisa menyebabkan masuk neraka. Disiksa Allah. Dan gara-gara mulut kita turun ajab, gara-gara muntung kita turun bala. Bisa tak? Mun bala aja turun. Kalau Tuhan besarik. Ibadah itu kan bisa, ujiannya bisa. Cuman enggak kalau nih Tuhan nang sarik bojolan kita. Gara-gara ucapan kita. Ini hati-hati tak. Kejadian bagaya kita nih kadang-kadang bagaya muntung sakalinya kan jadi bala turun. Hati-hati. Arifina muruk aja kan engkada dikarik maka langit jangan tuh. Kita masuk nang kalau bener ya. Nya ada juopang tolah di antara hamba Allah Taala kekasih Allah Taala bang itu. Inya tuh model kayak bamamai aja lan Allah Taala. Tapi sebenarnya Tuhan liwar sayang lo ninya. Jemurnya tuh turunnya turun ke tanah tuh. Ya Allah, nah apa pian ini kasih sayang kan ada lagi ya? Habis ya kasih sayang pian nah, biar budel bamamai tah. Kisahnya itu kan orang minta hujannya kalau istisqa sudah jiwa. Nah, apakah jadi kada turunnya hujan lagi tuh sebabnya tuh? Turun minyak ke tanah. Belum tuntung bamamai sudah kerebakan hujan nare. Isakalnya di situ inya tuh menjadi hamba Allah nang sudah unsubillah, nang sudah jinak lawan Allah, nang model kuitan lawan anak ya Pak, anak pina bamamai aja tuh. Kata kuitan mamami anak tapi liwar sayang kuitan sebenarnya. Ayan kuitan anak polan kuitan pah bian nih mah bina kada anu lagi lan ulah sakalinya tuntung bemamai dapat tam nang dikehendaki kayak itu juga modelnya kayak itu ada karena hamba-hamba Allah Taala nang luar dekat dengan Allah Taala sampainya model kayak bemamai aja padahal kada apa-apa itu mun kita nang kada dekat dengan Tuhan ini jangan coba-coba kalau patir turun di tengah siang bolong mendagumem habis entah kabar. Wadukira dan telah disebutkan anna ba'dahum bahwasanya sebagian mereka nadhara ila rajulin memandang kepada seorang laki-laki yatakallamu bil khana disebutkan adalah daripada seseorang sebagian orang maksudnya ada inya memperhatikan kepada rajulin kepada seseorang yang lain yatakallamu nang si laki-laki rajul itu yatakallamu berbicara bil khana dengan kata-kata nang buruk khabithah
Waqala maka berucap si ba'duhum tadi, sebagian yang manjaneki memperhatikan tadi, ya hada si anu si fulan, waihaka waihak calakalah engkau, innama tumli kitaban ila rabbika, hanya engkau itu tumli atau tuqri'u membacakan kitaban surat ila rabbik kepada Tuhan engkau. Ikam ucapakan tuh sebenarnya nang sedang engkau bacakan ila rabbika kepada Tuhan engkau. Fandur madza tumli, maka perhatikanlah apa yang engkau baca tadi lawan Allah Ta'ala. Baikkah adakah? Jadi nang kita pandir itu adalah itu sebenarnya kita membacakan surat di hadapan Allah Ta'ala. Baikkah adakah nang dibaca tah? Itu pertanyaan tah. Wasalisun yang ketiga qira'atuhu baina yadil malikil jabbari yaumal qiyamati. Yang ketiga membacakannya inya tah baina yadil malikil jabbar. Kainanya di hari kiamat inya itu karena akan membacakan apa yang diucapakannya di hadapan kana halayak namanya tah. Baina yadil malik di antaranya di hadapan Tuhan dola tah malikil jabbar. Yaumal qiyamah pada hari kiamat inya membacakan kita ala ruusil ashhad di hadapan manusia yang banyak tuh pulang tadi dibacakannya baina syadaidi wal ahwal, sebenarnya pulang keadaannya sudah kada bagus, sudah di hari kiamat haru-haranya ahwal syadaid orang tuh sasak nyaman lah kita menghadiri suatu acara di luar sasaknya berjalan jangan ya nyaman lah perasaan ada nyaman pusang udah itu ahwal sedih diantaranya syadaid macam-macam karena pulang panas di situ tarik matahari tuh tak kumpul tuh itu kayaknya yang dibacakannya orang mendengaran barataan dan yang menyimak itu adalah Allah Ta'ala supan dalam keadaan atsyana kehausan. Rahatan membacakan tentang syadaid tadi ada diantaranya adalah atsyan kehausan nyaman kada kehausan. Uryana, kemudian rahatan membacakan tadi di dalam halayak ramai. Uryan, batilan jangan, ada bapakayan. Jay'ana, kemudian pulang kelaparan. Munqati'an anil jannah, terputus daripada surga. Ada masuk surga. Mahbusan anil ni'mati, kemudian ditahan daripada nikmat, mendapat nikmat. Jadi sudah jatuh tertimpa tangga ini ngarannya nih. Sudah kayak ini keadaan dibacakan pulang catatan tadi di hadapan Allah Ta'ala, di hadapan para makhluk manusia. Ada nyaman-nyaman barataan itu. Enggak inilah keadaan itulah. Kita nang bisi pandir nih ini bang. Itu bang marasanya kan. Matian barataan bang ini marasanya aja tuh. Apa nang diucapkan dibacakan karena di hadapan manusia, di hadapan Allah Ta'ala. Kayak pasupannya. Kayak apa pusangnya kita. Warabi'u nang keempat al-laumu, diantaranya adalah al-laum celaan, wa ta'yiru sama model kayak hinaan juga. Bimada qulta dengan apa nang engkau katakan. Jadi karena sudah mau ucapakan karena dicela orang. Diwada orang ucapan kita tadi nang dihadapakan tadi wa in qita'ul hujjati dan terputuslah hujjah dalil hendak melawan kada kawa. Wal haya min rabbil izzah, kemudian supan pulang daripada Tuhan nang izzah nang mulia. Wa qad qila, maka dikatakan orang iyyaka wal fudula, takuti olehmu wal fudul dan berlebih-lebihan di dalam berkata-kata fudul itulah artinya mendosa itu kada bang fudul itu fa inna hisabahu yatulu, karena hisabnya itu adalah panjang dan kita apa nang diucapkan dihisab, apa nang diucapkan dihisab. Lamun misalnya nang diucapkan tadi kada baik adab. Wa kafa bihadhil usuli, dan cukuplah dari Imam Ghazali dengan ini asal-asal nang empat ini wa'idhan sebagai nasihat bagi kita. Jadi nang pertama tadi apa? Ma'uyuhi malaikat. Nang kita ucapkan tadi. Kemudian nang kedua itu adalah sebenarnya kita mengirim surat kepada Allah Ta'ala nang isinya kada baik daripada pandiran kita nang mubah tadi. Kemudian nang ketiga adalah dibacakan, kita membacakannya di hadapan khalayak manusia yang banyak di hari kiamat padang mahsyar.
yang disaksikan langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian karena sudah nang nomor 4 bicalah awalan sudah membacakan disambati. Cukup jadi Imam Ghazali dah. Jadi apa-apa nang dinasihat Imam Ghazali nang 4 ini sebagai nasihat bagi kita. 5 ta'adza bagi orang yang hendak dapat nasihat tah. Orang yang hendak berobat tah. Ada aja kalau banyak aja nang ada anak berobat, aku biar aja. Ada peduli. Ada anak sembuh, ada anak opnama, banyak aja. Waqad basatna dan sesungguhnya jadi Imam Ghazali kami sudah hamparakan, sudah kami uraikan fi kitabi asrari muamalatid din pada kitab asrar muamalatid din. Judullah itu asrar muamalatid din itu ma fihi yang ada dalam kitab Imam Ghazali Ihya Ulumuddin. Mungkin masuk kamu apa? Qararul adat kan masuk qararul adat. Jadi ihyatulah bagiannya itu ada 4. Ada rubul ibadat, rubul adat, bakal kawanan karena masuk situ tuh. Karena rubul muhlikat, rubul munjiat. 4 jilid ihya. Ma fihi maqnaun. Nah, di situ karena cukup saja sebagai nasihat, fandur ma fihi, maka perhatikanlah atau bacailah karena apa-apa yang di dalam kitab Ihya tersebut tentang asrari muamalatid din tajidus syifa, niscaya engkau akan memperdapati kenakan syifa. Syifa itu apa artinya? Ini obat kesembuhan. Obat apa? Obat penyakit akhirat. Itu maksudnya. Syifa dapat. Tapi membaca kitab Imam Ghazali di antaranya yang ringkasnya ya tadi Minhajul Abidin. Dan habis itu tentang urusan lisan, ada urusan yang haram, ada urusan yang fudul tadi, yang mubah-mubah. Nah, sudah dibacakan, tinggal lagi kita mudahan kawa ma'amalakan lagi tuh. Nah, mudahan sebelum mati kawa menuntungakan ma'amalakan. Jadi sempurna sudah, hanya bulik, ayo tenang tak bulik. Bulik kamu nengaran mati itu bulik kala. Innalillah. Hanya saja kepada Allah kita bulik. Wa inna ilaihi raji'un. Tapi mun kada tenang kada tuntung lagi ya ada beres lagi tuh. Nah kemudian yang akan datang insyaallah malam Rabu depan ya Allah biar itu malam 13 malam tasyrik terakhir kita baca aja kitabnya Al-Qalbu tentang Al-Faslur Rabi Al-Qalbu tentang urusan hati ulang. Nah ini nang diwar penting juga bujur barangnya halus luar biasa tukang atur awak kita ya ini. Tukang komando tubuh kita bergerak ke sini padahal awak lapah benar tah mengantuk benar tapi nangaran komando nang di dalam ini berangkat kita jauh benar datangi ini medannya jalannya liwar sakit kada apa-apa asal kalbunya sudah ada tergerak dan tinggal lagi marahkan lagi tah mudahan panjang umur kita. Nah, tapi malam Ahad kita libur raya Allah kita pengajian malam hari raya itu aja jangkalan. Jadi orang Banua mun handak orang nih panguler mun handak rajinan nah karena hari raya cari parang besi siang pintaran orang bahari raya seorang besi siang yang buat tajak ke pahoman kena supaya rajinan itu jarak kisahnya nah wallahu alam tuh bujur kadanya tuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad alamin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubillahi min hali ahli nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma shalli 'ayyuba mu'allimina 'anna wa la tadhhab barakati 'ulumihim 'anna